Neli thevet sitame nanglitum pen chethan pon ingtung. Lasi pini pi apotsi HSDF dei, Hill State Democratic Front, labangso party, political party amahang pethek nangkok ma. Labangke ilitum abangphutin sitame manghu nangnelo. Non itum a-Karbi Anglong aphan regional party akenangsot. Kedamtang arni pen sitame itum regional party akenangsot pen ajoksi itum APHLC along dolo. Itum akhei adat do-an ta itum chepekonlo. Itum abidi do-an pen ke itum cherapdunlo dei. Itum jakong do-an pen kerapdunlo. Setame pini arni kopi apotsi HSDF amahang pethek nangkoklo. APHLC along ningkan 66 nelitum dodunlo. Sangsepin pen apor do-an pen itum jakong do-an pen chepedukdunlo. Seta halaso angdeng nelitum ketheklong ke central atum abang ahokpet akeklem kali. Ilitum ke rong aso atum ke ahokpet si kachesonglo, ahokpet si keklemdunlo. Kopima pulo tangte itum abidi ajakong do-an pen ke itum aphan nangkejapon atum, APHLC along itum aphan nangkejapon a-leader atum mesen pon pusi itum ke ning kachethe. Ining kachethe pen apotsi APHLC along a-leader atum itum aphan nangkehang, pini rally do, pini meeting do, public meeting do pulote itum ke methang asai do-o setame itum ke khiti pensi kereng. Seta methang asai do-o setame itum che-osi itum ke labangso public meeting along itum chetongdunpo. Itum rally along ilitum chetongdunpo. Dei kali ma kalang. Setame Central Committee atum itum aphan nangkejapon a-leader atum ke itum aphan ahok nangkeja kalidet, nangkepachobai. Alangtum kopi kosonlo ne ko, alangtum ke itum ajoine pen, itum kachesong ajoine pen, itum leader pamanlo pote halatum kopilo cheplangji ke. BJP along, itum ke BJP ke national party ke itum ke nangne pulo mati. Kopilo latum nangkachemanthuji ke, ha konane konane pen chingkipo, compromise lasonsi alangtum ke kuripo. Ante lason pulo tangte ining oilak dei kali ma. Apotsi alangtum nangkeja ke chokche. Lapen ke isi pudam ingtung. Mo pen sitame ilitum asar sitame pulo. Non dak Karbi Anglong ke ilitum ke tribal atum, bate Karbi atum ke itum population komheklo. Tangte APHLC along ke J.I. Kathar ke alangli inut IAS retire lo. Alangli inut hekser abang lo dei. Inut officer amonit lo alang ke. Ante kopi apotsi itum Karbi khaiso atum ke population komheklo, percentage komheklo pu alangli chini lorle, kopi apotsi alangli aphrang pen ningje paphrang-etlo. Dei. Bang akhei aphan vote nangne pu abang. Seta halatum voter ID alangtum aphan pidetlo apotsi itum along vote nangkejokdunji ke alangtum ta ajakong do, a-right do kali ma. A-right do pen aphisi latum aphan nangne pu kipu ante kosonlo itum kehaipo. Dei, halasi itum matha nangji. Apotsi non abang ke lapu kali itum kamatha nangji. Itum ke non dak Karbi Anglong kedo-an khaipi non, khaiso non, parok arleng non setame ilitum ke voter ID do-et lang apotsi halatum aphan an itum chingki pen itum election pahai nangji. Lata regional party aphan. Dak itum Karbi Anglong kesengvek asong aphan itum pahaisi itum akenangji mo pen tame itum asar sitame nangthanlo. Itum non kopilo kenangji ke. Itum ke methang det longri state dei. Itum Karbi Anglong, itum alongri itum chelong nanglang. Dei. Itum alongri chelong nanglang akenangsot. Kopi apotlo non itum sitame border along sitame itum chelang an tha. Hadak along sitame itum aphan bang akhei atum nangkepetloklo. Itum a-Karbi Anglong dei. Ante hala along sitame alanglitum langdam pameme. Kosonlo latum kelangdam pamepo council kachari atum ke. Kelangdam pamepo. Mo pen ta itum asar nangthanlo ke. Lake dak keseng asong kali. Ha bang central. Central si bang hadak angsong si bang keseng. A-committee pine hala ke. Halaso committee along komatlo a-president, a-secretary, a-treasurer itum chinidun ma, chinidunde. Ante kosonlo dak itum Karbi Anglong akesung latum nangchinipo. Dei. Lalo it lasi itum chini nangji. Lasi dak itum Karbi Anglong ke non amat ke regional party ke itum akenangsot. Akenangsot pen apotsi non amahang pethek nangkoklo akimi. APHLC ke a-policy kehaiji a-policy avedet. Itum aphan nangkepachobai chot. Itum election pathu pen, election chedandun pen, hai pen, council ingni long nangji pu a-planning abang avedet, a-policy abang en-edet. Laso apotsi APHLC non ningkan pharo le itum vote pidun seta hai un-enlo. hai un-elo pu ilitum chinidet pen ajoksi non HSDF regional party amahang pethek nangkok. Laso apotsi non APHLC along setame netum ningkan ko-an ne kedodun pen non kevang-i ke lahelo. Athe itum chedodun seta apor kepedam chot, apor kachepanahok chot. Athe alanglitum ke kedamtang arni pensi ha party keseng pensi Karbi akhei det avote si kenangji. Parok aso avote kenangne. Hala parok aso atum aphan council pen ingthan-etlo puson te nangne pu ilitum puta chot. Dei. Setame haihe angko pensi nangne pulote mo pen tame sar pulo ke. I example en tame itum bang i khei akhei dolo dei. Non tribal atum ke parok akhei atum khei phot dolo. Itum Karbi akhei atum no, tribal atum khei phot dolo dei. Lasi laso khei pho angbong APHLC atum pulo, APHLC atum ke khei pho anvetji kenangji. BJP atum bang pulo latum ke khei kep ta nangji. Dei kalima. Khei kep ta nangji. Ante BJP atum ke khei kep along ta latum ke chingki chethan dampo. APHLC atum along ke khei pho vet. Hala BJP atum ke khei kep along ta nangchingki nangchethan-etlo pusi. La kadokave akhei along ta alangtum ke mix dunpo, itum vote pidunpo, jokdunpo non ta kalima dei. Karbi atum ta pidunlo, Bangali, Bihari, dak Miya, kadokave akhei, Dimasa, Kuki, Garo anta BJP along ke vote pilo. Anke APHLC lo ke khei pho vet nangji. Itum ke hala Bangali Bihari aphan ke nangne. Nangne pu pukok ante kosonlo bang vote nangpidunle, ante kosonlo itum kehaile. Kalima dei. Lasi lapuson akhela pini. Ante lason akhela ke ante itum kopilo, itum aphan apamanghu kalima. Lasi ahokpet lake APHLC ke itum aphan nangkepamanghu. Lapen isi alam. APHLC lake kedamtang arni setame sar atum setame thanbom. Lake dak itum Karbi Anglong le amahang kepethekvek asong kali. Bang ha ningkan ko-an lone Meghalaya bang ha lake kehai-i a-party lo itum bang state kelong-i tanglo. Ante non itum dak Karbi Anglong pen laso amen pen itum hemprek hang-i na laso a-political itum seng pen lale itum political klem-i nangpo alang kosonsi kamathalo inut IAS retire abang le dei. Athe registration lake kedamtang arni pen bang kakuri tanglo. Lasi non pini arni an sitame ningkan throksi nerkep ilitum poisa kachirungdun, nanglitum anta chirungdun ini. Komane ningme ningdo pen registration kachirung than pupo, suri kep kipidun bang ta do. Non lapu ilitum asar kachimona sa. Alangli ke suri kep kipidun bang lo lake chinidetlo. Nelitum sitame mentune pharo kethom, mentune pharo throksi, mentune pharo pho.